أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn dernie, nou ti aprann enn tipe introdiksion konsernan lakonket de Makka. Donk, nou ti aprann ki dan lepok Ibrahim alayhi salam, ti ena enn tribi ki apel Jurhum ti vinn Makka. Apre sa, zot finn grandi, Ismail alayhi salam finn marye avek zot. Apre, lot zenerasion ki vini, bannla zot finn pran Makka pou zot. Deziem, apre sa, nou finn dir, plizier lane apre, finn ena enn tribi ki apel Khuzaa, e zot finn fer enn lalians avek enn tribi ki apel Banu Bakr. E kan zot finn fini expilse sa tribi depi Jurhum la, ki inn arive, bannla ki zot inn fer, se zot finn gagn lager ant zot. E nou dir depi sa lepok la, toultan finn ena lager. Ziska Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vini. E kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vini, ki zot finn fer? Se ki, pou nou dir, tansion la finn bese parski fokis la ti plis lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, setadir kont bann mizilman. Parski still ti ankor ena lager ant zot. E nou ti dir kan, apre trete Hudaybiya, savedir, toulede, sakenn finn pran enn parti, Khuzaa, zot finn fer lalians avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann mizilman, e dan Khuzaa, nou ena boukou ki finn aksepte Lislam. E lot kote, aster, kote Quraysh, savedir zot finn fer lalians avek Banu Bakr, e toulede, savedir toulede tribi, se zot ankor lor shirk. Savedir kote relizion mem, bannla finn pran parti. Savedir bann kote mizilman, bann Khuzaa, ena boukou mizilman parmi zot. E lot kote, nou ena Banu Bakr. Savedir zot tribi la net, ti, an zeneral, ti lor shirk. Mintnan, nou ti dir ki, savedir, bannla ki zot finn fer, zot ti plan pou fer enn atak, pou pran enn revans lor Khuzaa. Vi ki Khuzaa, savedir, ti pe travers kot zot, ti pe vinn parti Makka, bannla ti pe fer komers, kouma nou ti explike semenn dernie. E zot, dapre zot plan, se ki, dapre zot plan, se ki personn pa pou kone. Dapre zot plan, se ki personn pa pou kone, savedir pou ena enn surprise attack, enn atak sirpriz pandan lanwit, savedir, kan ariv gramatin, zot tou pou zwe, kouma nou dir, pou zwe sinwa nef. Sa la pou dir koumsa, mo pa kone ki'nn arive, et cetera, pa'nn konn nanye, pa'nn tann nanye, pa kone ki'nn arive, pa'nn gagn kont. Me selman, Allah Taala dir, "ومكروا ومكر الله." Zot, bannla, zot, bann kafir, bann moushrik, zot fer zot plan, me selman Allah Taala li fer so plan. E touletan, enn dimoun kan li ena, on va dir, bann move lintansion, dan so bann plan, ena bann leakage, ena bann defayans. E Allah Subhanahu wa Taala, li, lot kote, Allah Subhanahu wa Taala, li, touletan, so plan, li, li marse. E Allah Taala, so plan, li pena defayans. E nou finn dir, bannla finn touy anviron 23 dimoun. E ki'nn arive, savedir, lager la finn koumanse, kouma dir, dan lapel Al-Watir, andeor, lor bordir Makka, andeor sema, li'nn kontigne, li finn rant dan Haram. Ziska li finn rantre, li finn rant dan lansint Haram, e zot finn, mem kan bann dimoun la, sa kelke bann dimoun dan Khuzaa la, zot finn rant dan lansint Haram, bannla pa finn kit zot. E nou ti dir aster ki ti ena enn dimoun ki apel Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh, ki li ti enn mizilman, apre li finn fer irtad, nou ti dir, li ti demann la. Li ti dir bannla koumsa, mo konn Mohammad bien, zot pena nanye apar trwa opsion. Li finn donn zot, premie opsion, se ki zot pey diya sa 23 dimoun la, savedir, nou ti dir, li fer nou anviron 2300 samo. Si nou kalkil enn samo, li 100 000 roupi, savedir li fer nou, kouma dir, ekivalans 230 milion roupi ki, kouma dir, bannla zot bizin peye. Zis pou nou donn zot enn lide. Bannla dir pa pou kapav, nou ti dir deziem opsion, nou ti dir koumsa, koup zot relasion net avek sa tribi ki apel Banu Bakr, soumet Banu Bakr a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tou pou fini an plas. Bannla pa'nn dakor sa osi, zot dir koumsa, dimoun ki pou dir ki noumem nou pe vann nou prop dimoun, e apre sa, dir koumsa, si zot pa oule sa, napena okenn solision apar war, lager. E la ki'nn arive, nou pou trouv ki bannla zot, zot ti desid pou anvway Abu Sufyan. pou ale, pou re al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou negosie. Mintnan, kan Abu Sufyan, savedir la, Abu Sufyan kit Makka, li ale la. Li pran direksion Medina. Savedir, avan zot, kote Khuzaa, zot finn fini avoy de delegasion. Enn, nou ti ena Amr, e enn lot delegasion ti ena Budayl ibn Warqa. Donk, dernie delegasion zot avoy, anviron 40 dimoun. Savedir pou montre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir enn, lor sa kantite dimoun la. Deziem, linportans, gravite sa aksion ki finn arive la. Donk, nou ti finn explik sa semenn dernie. E la, letan nou ti dir ki Abu Sufyan, li kite, li pe ale, li zwenn avek Budayl ibn Warqa. E nou ti dir ki li ti swiv, li finn demann li si pa to finn zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, to sort Madina, li dir li non. E li finn swiv tras so samo, li ti dir ki li finn trouv ki samo la finn manz bann kiksoz ki ena dan Madina. Savedir enn bann kiksoz ki bann la zot ti kone. Savedir la, li finn fini kone ki zafer pa bon. Mintnan, Abu Sufyan, li, anmemtan li pe ale, li pe kalkile aster kisannla ki li pou al get avan dan Makka. Savedir, li ena so bann kamarad, savedir depi avan, depi lepok jahiliya, li ena so bann pros. Li pe imazine kisannla pou al get avan. Donk, premie zafer, li imazine so tifi. So tifi ti apel Ummu Habiba. E anviron 16 an, li pa finn zwenn so tifi. Savedir so tifi ti fer hijra. Apre sa, li pa devan, tifi la finn ale, finn al Madina. La, ki'nn arive, kan li finn vini, savedir li finn demande kot so tifi reste, savedir dan Madina. Li finn al get li pou li fer azir kom enn interseser pou li. Letan li rant dan lakaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lakaz, sete enn ti lasam. Enn ti lasam. Pa ti, letan li pe gete, li pe get sa lasam la. Savedir li, Abu Sufyan ki ete li, li enn parmi bann nob, li parmi bann dimoun ki ena kas, li parmi bann ris. Savedir li, kan li pe gete, li pe get sa avek enn regar materyalis. Letan li pe gete aster, li pa trouv nanye, koumadir, kote materyel, li pe imazine dan so leker, savedir ki kalite Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ete. Mintnan, letan li pe gete ankor, savedir, fer koumadir nou dir, letan li pe gete lakaz, li pa trouv ni enn lili, ni enn larmwar, ni enn latab. E la, pou li, koumadir, sa inn pertirb li terib. So tifi, savedir, pe res enn kalite avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir, enn sinplisite parey. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, so lili, sete, savedir, bann fey tam ki nou azout ansam. Savedir, li pa mem enn lili. Mintnan, li ti ena kouma enn mat, koumsa, ki li anba la, par ter. Li pe vini, letan li rant kot so tifi, savedir so tifi sa, li pe rantre pou li asiz lor la. Avan li al asiz lor la, so tifi ki finn fer, finn pran sa, li ramase. E la, note bien ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zame ti atase avek dunya. Pou li montre nou, savedir, imazine, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki kalite dimoun sinp li ti ete. Letan li trouv sa, sa koumadir inn pertirb li alinteryer. Li demann so tifi, li dir li koumsa, ki to pe dir la? Eski mwa, Abu Sufyan, mo tro bon? Savedir, li ti parmi bann sef Makka, li ti parmi bann nob, li ti parmi bann dimoun ki ena kas, savedir, li enn dimoun ki ena pozision dan sosiete, li enn dimoun ki ena kas. Apre, savedir, kote fizionomi isi, bann Quraysh, normalman, ti bann zoli dimoun. Donk, ena tou sa bann karakteristik la, kote bon. Dan li, li dir, ki to ve dir? Mo tro bon pou sa matla la? Oubien, ka lekontrer si. Savedir, dan enn fason, matla la, li tro bon pou mwa, matla la, li pa dign ki mo vini asiz lor la. Li dimann so tifi toulede. Donk, la ki'nn arive, tann ki so tifi dir li, Ummu Habiba dir li koumsa, "Anta mushrik, anta najas." Li dir li koumsa, to enn mushrik e to enn najas. Savedir, li finn fini fer li konpran ki sa se mat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir li, sa se mat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. An dot mo, san ki li finn dir li, savedir, Ummu Habiba dir li koumsa, to pa vo pou asiz lor mem mat ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pourtan, kouma nou finn dir, li pa enn zafer, zordi nou kapav dir, se pa enn lili antik, se pa, ena bann dra ar laswa, se pa ki ete la. Pa ti ena tou sa la, li enn vie matla, dan enn fason, kouma nou dir, bann dernie pli vie matla ki, va dir, dimoun dan enn fason bizin pran pou zete. Samem ki Ummu Habiba pa finn les li asiz lor la. Mintnan, li pe explik li sitiasion. Li pe dir li koumsa, li pe explik li ki finn arive, intersed opre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou Abu Sufyan. Koumsa, va dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li renouvle sa kontra, savedir, bann Quraysh ki dan Makka, zot kapav gagn sekirite. Donk la, Umm Habiba dir li koumsa, konsernan sa kiksoz la, mo pa pou kapav interfer pou twa, sa se prerogativ de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa bann zafer politik la, vedir li, li pa pou rant ladan, dayer, Umm Habiba dir li koumsa, mo pa pe konpran nanye ladan. Enn madam, li, sa zot dan lakaz pli boukou, zot pa pou, va dir, al fatig zot avek bann zafer politik, militer, lager, et cetera. Donk, la, Kinana, li finn fini kone ki Umm Habiba pa pou kapav fer nanye. Lot kote, aster, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan masjid. Li pe fer shoura avek bann sahaba. Savedir ki pozision ki zot pou adopte vizavi avek sa sitiasion ki finn arive la. Ki stratezi ki zot pou servi si zot pou fer enn frap militer. Donk, anmemtan, letan li pe fer shoura, Abu Sufyan paret, savedir dan masjid de lwin, li pe rantre aster, li pe vini. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li aret tou an plas. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li demann Abu Sufyan, ki to finn vinn fer la? Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fini kone, li fini gagn nouvel, savedir deza ena de lekip ki finn vinn get li depi dan Khuzaa, ki bann la finn fini explik li tou ki bann la zot finn fer. Donk, li dir li koumsa, be, eski tou korek? Abu Sufyan dir li, wi, wi, tou korek. Donk, Abu Sufyan dir li koumsa, mo finn vinn get twa pou sa trete ki nou ti fer Hudaybiya la, kote Quraysh dan Makka, nou bien kontan avek sa trete la. Nou, nimero 1, nou ti anvi renouvle trete la. E si ti kapav, si nou ti kapav extend li. Ofet, li, deryer so lintansion ki ti ena, se si li reisi renouvle sa, si li finn reisi extend sa, savedir bann la zot finn gagn sekirite dan Makka, savedir li kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa pou kapav atak zot. Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou finn dir, bann profet, se bann dimoun pli intelizan ki ena. Dimoun, nou konn zot zis koumadir zot ena enn koneksion avek Allah Taala, zot gagn wahi, non. Li pa zis sa, me kote nou pe koz dan sa lemond materyel la, bann pli gran intelektiel ki ti ena. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini konpran bien tou seki pe pase. Li ti konpran, va dir, sosiete la net kouma roule. So politik, so ekonomi, so kote militer, tou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, eski tou oke, Abu Sufyan? Abu Sufyan dir li, wi, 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 tou korek. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, nou, bann mizilman, seki nou, zame nou fer tret nou. Nou, bann mizilman, nou respekte nou angazman, nou respekte nou parol, bann trete ki nou finn signe, tousala. Zame nou kas trete e zame nou trair personn. Savedir, an dot mo, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fini fer li konpran indirekteman ki Quraysh selman zot, zot finn fer tret. Quraysh selman zot, zot finn kas zot trete ki zot ena. La ki arive, aster, Abu Sufyan finn fini kone ki li pa pou kapav renouvle sa trete la avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, ki li finn fer aster, li pe kalkile li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam aster, kan li finn fini, Rasoul finn vire, li kontign koze avek so bann sahaba, li pe koz avek zot, li pa finn koz sa konversasion ki ti ena avan Abu Sufyan la, Rasoul pa'nn kontign sa devan li definitivman. La, Abu Sufyan finn trouve ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa pe mem interese, pa pe donn li mem sa linportans. Rasoul finn vir so figir de tout fason avek li. La ki li finn fer, li pe kalkile li avek kisannla ki li pou ale. Li ale, li mazinn Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Li ale, li al get Abu Bakr Siddiq, li dir koumsa, al konvink Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou renouvle trete Hudaybiya, oubien pou extend li. E li dir li koumsa, li pe dir seki nou apel jiwar. Donk, jiwar ki ve dir sa? Jiwar, parey kouma zordi, mo rant dan enn pei, mo pou bizin enn viza, mo pou bizin enn paspor pou rant dan pei la, mo pou bizin enn viza pou mo kapav res dan pei la. 1400 bann lane, sa mem jiwar la, sa mem viza. Kouma li fonksione sa viza la? Mo pou bizin gagn enn kikenn, fer koumadir mo pe al Makka. Mo bizin gagn kikenn dan Makka, ki li donn mwa sekirite, ki li dir bann la koumsa, sa dimoun la anba mo sekirite. Di moman ki li dir sa la, mo rant anba so sekirite, personn pa pou tous mwa. E si arive enn kikenn tous mwa, sa dimoun la so tribi net pou ale pou al lager kont li. Sistem jahiliya. Savedir, dimoun la, li, kan li donn sekirite, savedir mo vinn pou sa period de tan ki mo pe res dan Makka, kot sa dimoun la la, mo konsidere koumadir, fer koumadir enn Quraysh finn donn mwa sa sekirite la, mo konsidere koumadir pou sa ti period de tan la, koumadir mo ena enpe mem stati avek bann la, mo apartenir a zot tribi, koumadir la, pou enn ti moman la la. Mo pe res kot bann la, bann la donn mwa ospitalite. Donk, li, li pe demann sa pou, li finn fer enn request a so, ki donn zot tou, savedir sa proteksion la dan Makka. Abu Bakr Siddiq dir li koumsa, to kone sa, li pa mo prerogativ, li pa enn zafer ki vedir ki trouv dan mo kapasite. Sa, se bann lider zot desizion sa. Savedir, e sa, mo pa pou interfer ladan, savedir bien poliman. E Abu Bakr Siddiq, dan jahiliya, parfwa, vedir, ena bann biznes ki li ti pe fer. Donk, Abu Sufyan, gran biznesmenn, Abu Bakr Siddiq, si, gran biznesmenn dan Makka. Savedir, dan lepok jahiliya, parfwa, zot ti pe fer biznes ansam. Savedir, zot ena enn ti relationship, zot ena enn ti, savedir, sakenn ti konn so kamarad, zot ti kamarad. La, ki'nn arive, li finn fini kone ki Abu Bakr Siddiq pa pou kapav fer nanye. Ki li finn fer, li finn al get Omar. Savedir, e la, li bon nou konpran enn lot zafer osi, savedir, mem kote bann kafir, zot ti kone ki bann dimoun ki pli pros avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, dimoun ki ti pli pros avek, ena plis proksimite avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se premie, se Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, apre li, pou vinn Omar radiyallahu anhu. Donk, li, ki li finn fer? Li finn al get Omar. Letan li finn al get Omar, Omar dir li koumsa, pou fer mem zafer ki li finn demann Abu Bakr, se ki pou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li renouvle kontra Hudaybiyah e li extend li. Omar dir li koumsa, to pe vinn get mwa la? To pe panse mwa mo pou al fer sa pou twa la? Okontrer, si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti donn mwa permision, mo ti pou sot to likou, sot tou bann Makka la, zot likou la, mwa. Donk, Abu Sufyan dir li koumsa, ki kalite dimoun mo finn al gete, vedir pou, dan enn fason, vedir pou, olie sa dimoun la, kouma dir, li fer enn pledwari pou Abu Sufyan, li pe plis kont li. Donk, Abu Sufyan finn tourn ledo avek li, finn ale, li al get Othman radiyallahu anhu. Letan li al get Othman radiyallahu anhu, Othman radiyallahu anhu donn li mem repons parey kouma Abu Bakr Siddiq, ki sa, se enn desizion, se enn prerogativ d'enn lider, sa, nou, nou pa pou interfer ladan. Savedir, ni nou pou al pled pou twa, me sa lot kote, dan fason ni nou pou kont twa isi. La ki'nn arive, li al get Ali radiyallahu anhu. Letan li al get Ali radiyallahu anhu, parey, Ali radiyallahu anhu finn refize. E Ali, li ti dan so lakaz. Kan li ti dan so lakaz, savedir ti ena Ali radiyallahu anhu, ti ena so madam Fatima radiyallahu anha, ti ena zot garson Hasan radiyallahu anhu. E Hasan li, li ti, sa lepok la, li ti ankor pe mars kat pat. Li finn rant kot bann la, li finn demann bann la permision definitivman pou rantre, li finn rant kot bann la, kot Ali radiyallahu anhu ek Fatima radiyallahu anha, bann la finn donn li permision pou rantre, li finn rantre, li finn explik Ali so problem, Ali radiyallahu anhu pa pou kapav fer nanye pou twa parey. Kan li finn fini, li finn tourn ver Fatima radiyallahu anha, li dir, "O Fatima, twa to tifi Muhammad, twa. Twa to pou kapav fer kiksoz, to papa sa. Sey koz ar li e sey konvink li." Fatima dir li koumsa, parey kouma, so, inpe kouma Ummu Habiba, li dir li koumsa, sa bann zafer la, mo pa pou rant nanye ladan. Aster Abu Sufyan, li santi li feb aster. Li nepli kone ki li pou fer. Li get Hasan. Hasan, kouma nou dir, li enn ti bebe. Li pe mars kat pat. Savedir, kan nou dir enn zanfan, li pe mars kat pat, savedir, li pena mem 2 an, 3 an. Savedir, li anviron, sipa, 1 an edmi, 2 an, apepre koumsa. La ki'nn arive, li dir koumsa, be, dir to papa, savedir, li pe dir Fatima koumsa, dir to papa, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki Hasan pou donn zot proteksion. Hasan pa pe konpran nanye, enn ti bebe li. Savedir, kouma li montre nou, vedir, a ki leta Abu Sufyan finn dezespere. Aster, Fatima dir li, non, pa pou fer sa. Li dir Ali, donn mwa enn lide, twa, aster ki mo kapav fer? Ali radiyallahu anhu dir li koumsa, ale, al dan masjid, savedir kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, al dir ki mwa, Abu Sufyan, mo pe donn tou bann Quraysh proteksion anba momem. Li ale, efektivman, li al dan masjid. Li al dir avek bann la koumsa ki mwa, Abu Sufyan, mo pe donn tou bann abitan Makka proteksion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Anta taqulu dhalik?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, twa ki pe dir sa? Savedir, an dot mo, nou, nou pa finn pran okenn angazman ankor avek twa, nou. Nou pa finn pran okenn angazman avek twa. La ki'nn arive, li tourn so ledo, li retourn Makka. Ler li retourn Makka, li inform bann la ki'nn arive. Bann la dir li koumsa, to finn fer sa? Savedir, dan masjid to finn ale, li dir bann la koumsa, li al get so tifi ki'nn arive, li al get Abu Bakr Siddiq, li al get Omar, li al get Othman, li finn al get Ali, li koz ar Fatima, li dir li, li sey pas pou so zanfan osi, pou lor ti zanfan la osi, sey demann, vedir, jiwar, savedir proteksion, nanye pa finn marse, e li dir ki li finn al dan masjid. Bann la dir li koumsa, bann la finn fer boufon avek twa, si zot inn dir twa fer sa. Savedir, Quraysh mem pe trouve Abu Sufyan kouma finn abes li mem, li finn rann li cheap. E la, li bon nou konpran enn zafer. Mazinn, Souvan, ena kiksoz avek letan sanze, pozision osi sanze. Sa enn leson ki nou bizin tire dan listwar sa. Ki vedir sa? Abu Sufyan, imazine avan, nou retourn kelke bann ane de sela. Savedir, li ti parmi sef Makka. Limem, konsernan lager Badr, limem ki finn demann ranfor larme. Zot tou finn obeir li. Lager Uhud, limem ti amir. Kot, va dir, li ti finn atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Lager Khandak, parey. Li ti parmi bann elit. Me selman, get aster la, ki'nn arive aster? Savedir, so koze, so bann parol, inn nepli ena, inn koumans, inn nepli ena konsiderasion. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, trwa zour avan, trwa zour avan ki Budayl ibn Warqa vini, Amr ibn Salim vini, Abu Sufyan vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ti fer li? Li pe dir so madam Aisha, prepar so linz militer pou li al lager. Donk, an mem tan, Abu Bakr Siddiq, li finn vinn kot Aisha, li finn tande ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn inform so bann sahaba ki pou ale pran enn expedision. Li vinn demann Aisha, eski li kone kot li pou ale? Donk, Aisha radiyallahu anha dir, li pa kone. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fini prepare li. La ki arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, aster li koumans inform bann sahaba. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pran bann mezir sekirite. Premie ki li fer, li demann dwa Allah Taala. Li dir, "O Allah, pa les bann atann, pa les Quraysh dan Makka dekouver plan ki li pe fer." Sa, li finn ena lintansion pou li al anvayir Makka. E la, li bon nou konpran zafer, kouma enn bon zeneral militer, se ki laplipar bann zafer bizin pa disclose. Par exanp, ena enn parmi bann konkeran, seki nou apel Mohammad Al-Fatih, sa dan Lanpir Otoman, li dir koumsa, si mo ena enn seve lor mo lame, sa seve la ti kone ki mo pou fer demin, savedir ki kote stratezi militer, et cetera, mo ti pou tir li, mo ti pou bril li, mo ti pou zet li. Li montre nou a ki pwin, la secrecy, enn zafer ki extrem inportan. Donk, Rasoul sallam, li finn gard sa. Li finn fini inform bann sahaba ek bann tribi avwazinan ki li pe ena enn gran expedision pe fer, li pe demann zot tou pou ale pou partisipe plennman. E sirtou bann ki dan Madina. Mintnan, Rasoul sallam, kouma nou dir, li demann dwa, apre, li finn pran bann mezir sekirite ki li finn fer, se ki li finn fer Madina lockdown. Madina lockdown konplet. Savedir tou seki rantre pa pou kapav sorti. Savedir ziska ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek so larme sorti. Apre sa, dernie ler, savedir nou kapav dir de zour oubien trwa zour avan, li inform bann, avan li sorti, kouma dir, li inform bann la ki zot pe sorti, zot pe al fer enn gran expedision ki bien lwin. E bann gran sahaba ti fini kone, kouma Abu Bakr Siddiq, kouma Omar, ki zot pou al Makka. Zot pou al konkerir Makka. Mintnan, kouma bann la finn tann sa, ti ena enn sahaba ki ti apel Hatib ibn Abi Balta, radiyallahu anhu. Hatib ibn Abi Balta, so nom se Hatib ibn Abi Balta, Amr ibn Umair ibn Salama, radiyallahu anhu. Li dan enn tribi, li, so tribi sete Bani Salama. Li ti parmi bann servant Quraysh e li ti ena afinite avek Othman, radiyallahu anhu. Li ti enn esklav ki ena fransi, savedir ti enn esklav, apre bann la finn donn li so liberte par devan. Li ti parmi bann sevalie, savedir ti enn bon gerye, bann fursan, kouma nou dir an arab, e li ti osi parmi bann shuara. Shuara, savedir li parmi bann gran poet ki ti ena dan Makka, dan lepok jahiliya. Donk, li, sa sahaba la, so pase, savedir li finn temwagn lager Badr avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir li enn Badriyin. E la, li bon nou konpran zafer, dan tou bann sahaba, donk, kan nou pou fer Hajjatul Wada, ti ena apepre la 100 000 sahaba. Sa la 100 000 sahaba la, nou ena meyer ladan, best of the best, lakrem de tou bann lakrem bann sahaba, seki nou apel Ashabul Badr. Savedir bann Badriyin, bann ki finn lager dan lager, zot ena, depi dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot ena enn stati spesial dan Lislam. E li, li ti enn Badriyin. Li finn lager osi Uhud, li finn lager Khandak avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Apre, par devan, dan fitir, nou ti fer kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti avoy let a Muqawqis, savedir limem ki ti pe koze avek Muqawqis, nou ena li dan nou bann video avan, zot kapav get li. Donk, li, ki li finn fer li, Rasoul sallam, letan pe prepar larme pou sorti, li finn, ti ena enn madam, madam la, li ti pe al Makka. E Madina lockdown. Madam la finn travers enn sime, donk, ena bann lantre. Ena bann sime, ena bann lantre. Me selman, malgre ena bann sime, ena bann lantre, savedir, Madina pena baraz partou 360 degre. Ena, on va dire, seki nou apel bann loophole. Madam la ki finn fer, li finn travers laba. Hatib ibn Abi Balta finn donn li enn let pou al kit sa a abitan Makka. Ofet, Hatib, li ti ena so mama, ti ena so tifi, ti ena bann fami ki ti bien pros avek li dan Makka e li finn devwal plan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E sa aksion la, se enn aksion ki apel sa haute trahison à première vue. E savedir, larme net kapav gagn lamor zis akoz sa let la la. Zis akoz sa let la. E normalman, kan nou pe get li enn pwin de vi militer, se sa dimoun ki fer sa la, li sipoze gagn exekision. E donk, kouma nou finn dir, e sa aksion la osi, dan sa sitiasion la, ena bann sahaba, zot kapav konsider sa kom enn munafik, oubien enn ipokrit, oubien enn murtad. Kouma nou dir, enn erer kapital ki Hatib ibn Abi Balta li finn fer. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li finn deal avek sa sitiasion la? Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li finn deal a sa sitiasion la? Donk, premie zafer, li ti dimann dwa Allah Taala, ki, "O Allah, pa les Quraysh, pa les mo plan devwale a Quraysh." Savedir, pa les bann la konn bann plan ki mo finn fer, mo finn organize, mo finn set. E Allah Taala finn aksepte dwa la. Allah Taala ki finn fer, Allah Taala desann wahi depi dan lesiel. Allah Taala avoy Jibril alayhi salam pou al inform Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki Hatib ibn Abi Balta finn fer, kisannla ki li finn anvwaye. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir finn ena intervansion divinn. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, li finn apel kelke bann sahaba. Li finn apel Miqdad ibn Aswad, li finn apel Ali ibn Abi Talib, li finn apel Az-Zubair ibn Al-Awwam. Donk, bann la zot, se bann sevalie, e bann sevalie ki bien rapid. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "انطلقوا حتى تأتوا روضة." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Ale, ale vit, vit." Ziska ki zot ariv enn landrwa ki apel Rawdatin Khakh. Donk, sa landrwa ki apel Rawdatin Khakh la, li apepre 35 mil avek Madina. "فإن بها ضغينة." Donk, laba, to pou trouv enn madam ki pe mont lor enn chamel. Korek? "معها كتاب. فخذوه منها." Donk, ena enn madam, ena enn let avek li. Ale, al pran sa let la avek sa madam la. Amenn madam la ek let la tou la. Donk, la ki'nn arive, sa trwa sevalie la, zot finn pran zot seval, zot finn ale vit, exakteman kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E la, enn zafer extraordiner. Nou pou trouv ki sa lobeisans ki zot ti ena a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot pa finn mem tro poz kestion, si pa pou al dekrir nou, et cetera, si li pa la, ki nou, non, bann la zot iman, sa ki apel iman. E bann sahaba zot enn lot nivo nou, zot pa parey kouma nou. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir koumsa, al tel plas, zot pou zwenn tel dimoun, enn madam, sa zot kone ki kan zot pou al sa plas la, zot pou bizin trouv enn madam. Sa zot kone. Ki zot pou bizin, on va dire, trouv sa dimoun la. Donk, bann la ki zot finn fer, zot finn ale. Mintnan, seki nou pe rakonte la, ena li dan boukou bann liv hadith. Nou ena li dan liv Bukhari, nou ena li 4274, nou ena li raporte par Imam Ahmad, e osi boukou bann lezot kolekter hadith la. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn avoy zot laba. Li dir zot pou trouv enn vwayazez, enn madam lor so samo, pou ena enn let avek madam la, pran let la avek madam la, zot vini. E bann la ki zot finn fer, kouma nou finn dir, zot finn pran zot seval, zot finn galope, zot finn ale, pou ale intersepte sa madam la. E madam la, sa dan listwar aster, li mansione ki li ti apel Sara, li ti dan enn tribi ki apel Muzayna. E li finn gagn Hatib, madam la mem pa kone ki ena dan let la. Hatib ibn Abi Balta finn dir li koumsa, remet sa a so fami, a Quraysh, e li finn promet madam la ki si li resi fer sa, li pou donn li 10 dinar, savedir 10 pies lor, savedir enn gran valer pou enn sinp travay koumsa. Donk, madam la pa interese, kouma dir, pou al kone ki ena dan let la, et cetera. Donk, finalman, kan zot inn ariv dan sa landrwa la, Rawdatun Khakh, zot trouv madam la vremem. Efektivman, enn madam, on va dire, enn madam vwayazez pe ale lor enn chamel. Bann la ki zot finn fer, zot finn aret madam la, zot dir madam la, "Ena enn let avek twa, donn nou let la." Madam la dir, "Pena okenn let avek mwa." Bann la dir, "Non, ena enn let avek twa." Madam la redir, "Pena let avek mwa." Donk, Ali radiyallahu anhu dir, "إني أحلف بالله ما كذب رسول صلى الله عليه وسلم ولا كذبنا." Donk, li dir li koumsa, "Mo fer serman lor nom Allah ki Rasoul sallam pa finn et manti." Savedir, Allah Taala pa'nn koz manti kan li desann Jibril alayhi salam, ni Allah Taala, ni Jibril alayhi salam pa finn koz manti avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Aster kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li finn inform nou sa, li pa'nn koz manti avek nou. Savedir, ni Allah inn koz manti, ni Jibril alayhi salam finn koz manti, ni Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koz manti. Donk, bann la ki zot inn fer, zot inn fouy madam la so samo. Pa'nn gagn nanye. Pa'nn gagn letan. Zot inn fouy madam la so bann efe personel ki ti ena lor samo la, se pa enn de ti sak. Bann la pa gagn nanye. Lerla ki'nn arive, Ali radiallahu anhu, li dir madam la koumsa, si to pa le nou pou fouy twa, to pa pou donn nou let la. Nou pou fouy twa anba ziska lao net. Si ena pou tir to linz, nou pou tir to linz, pou fouye, pou tir let la avek twa. Madam la, letan li finn trouv bann la zot determinasion ki ena, li dir bann la, tourn zot figir. Savedir tourn zot, tourn zot bor ledo, kouma dir. E madam la, li ti kouver so figir. E mazine la, dan lepok jahiliya, madam la pa mizilman. E la, li montre nou, on va dir, sa zafer ki nou apel kouver, et cetera. Madam la ki finn fer, li larg so seve. Ki li finn fer? Li ti pran sa let la, li finn ploy li kouma roulo. Li finn pran let la, li finn ploy li kouma roulo, li finn met li a linteryer la, dan so seve. Apre sa, li finn tourn so seve, li finn atas li. Savedir, dan enn fason, dimoun la pa ti pou kone. E la, madam la ki finn fer, li finn soumet bann la let la, zot finn pran let la, zot finn retourne e zot finn donn sa a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li finn per kan madam la finn gagn per kan zot finn menas li ki zot pou dezabiy li. E la ki'nn arive, zot finn rant dan masjid, zot finn donn let Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir li la, ti ena tou bann sahaba la, ki pe asize. Hatib mem pa kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn avoy sa bann sahaba la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Ma hadha ya Hatib?" Ki ete sa, o Hatib? Rasoul enn tipe an koler. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Ma hamalaka ala hadha?" Ki kiksoz ki finn pous twa pou fer sa? Savedir pou ekrir enn let. La, li bon nou konpran seki nou apel, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn deal avek sa sitiasion la, kouma li finn deal avek sahaba. Premie zafer, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer bann la lir let la a haute voix. Donk, let la, li koumanse, li pa enn long let, li enn ti let, kelke laliny selman. Min Hatib ibn Abi Balta ila man yarahu min Quraysh. Sa let la, li depi Hatib ibn Abi Balta a bann Quraysh. Savedir nou pe koz bann Quraysh, nou pe koz Quraysh Makka, nou pe koz bann moushrik, nou pa pe koz bann mizilman, non, la. Li dir, amma ba'd, ya ma'shar al-Quraysh, fa inna Rasul sallallahu alayhi wa sallam ja'a bi jayshin kal-layl. Li dir, o bann Quraysh, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe vini avek enn gro larme, kouma dir, lanwit. Donk, ki vedir enn gro larme, kouma dir, lanwit? Parey kouma lanwit li anvayir partou, nwar partou. Savedir enn gro larme. Savedir li pe montre nou ki kantite dimoun ena. E an mem tan, li vedir, layl osi, parfwa li vedir bann knights. Savedir bann sevalie, bann gerye feros. Savedir Rasoul sallam bien arme. Yasiru kas-sayl. Zot pou vini, kouma dir, inondasion. Parey kouma dir, enn kouran, kouma dir, ki pe traverse, sipa dan enn larivier oubien dan lamer, et cetera. Sa kouran, kouma dir, vini pran twa, ale koumsa, sa vites la, li ale vit. Li vedir koumsa, bann la zot vwayaze bien vit. Wallahi law ja'akum wahdahu lanasarahu Allah. Li dir koumsa, mo fer serman lor nom Allah, ki si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti vinn zis li tousel, avek promes Allah subhanahu wa ta'ala, li ti pou vink zot, li ti pou bat zot. Wa anjaza lahu wa'dahu. Allah Ta'ala ti pou onor promes ki li finn fer. Fanzuru li anfusikum wassalam. Pran prekosion apropo zot mem, get zot mem, e salam. Donk la, kan inn ariv sa sitiasion la, tou bann sahaba zot regar tourn ver Hatib. Hatib so figir sanze. Savedir li kone ki li finn fer, ki li finn avoye. E li finn dekonserte, kouma dir, li finn dekouyone, li ti panse ki personn ki pa pou kone, e la nou konn, Allah Ta'ala li konn tou. E kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li finn dir li sa, li reponn aster. Qala Hatib, ya Rasulallah, la ta'jal alayya. Li dir, o Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, napa prese pou fer enn lopinion lor mwa. Savedir napa prese dan fason, kouma dir, pou zizman. Li dir, inni kuntu mra'an mulsaqan fi Quraysh. Li dir, mwa, mo ti enn dimoun ki ena enn koneksion avek Quraysh. Ki vedir, mo ena enn koneksion avek Quraysh? Savedir, li ti ansam avek bann la, savedir lepok jahiliya. Savedir, me selman li pena okenn blood relation avek bann la. Savedir, li pa fami avek bann la. Ouswa, on va dir, sipa, Li ti parmi bann desandan Quraysh, ena plizier bann klan, et cetera. Li pa parmi sa bann la. وكان من معك من المهاجرين من لهم من القرابات. Li dir, li pe explik so ka, setadir li pe defann li, kouma nou dir la. Li dir, bann la, kanta bann muhajir, setadir dan laplipar bann sahaba, boukou bann sahaba, se bann muhajir, setadir zot finn sorti Makka, zot finn emigre, zot finn vinn Medina. Li dir, laplipar sa bann la, zot ena fami dan Makka. Savedir, zot ena kikenn ki kapav protez zot fami. Zot ena bann misie, et cetera. Zot ena bann sef tribi, et cetera. E get kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti dan Makka, kan ti ena lanbargo lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir nou trouv ki vedir mem Banu Hashim, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena Banu Talib, Banu Hashim, et cetera. Bann la zot ki zot ti fer, zot ti solider avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mem bann la zot ti kafir. Mem bann la zot ti kafir, zot finn aksepte pou gagn sa anbargo la. Zot finn aksepte pou gagn sa anbargo la. Sa li montre sa solidarite, sa nou apel konsep jahiliya. Me selman li so fami, vi ki li pena okenn fami dan Quraysh, vi ki li sorti dan enn lot tribi lexteryer, andeor Makka, li ti ena so mama dan Makka, li ti ena so tifi dan Makka, savedir pena personn, kouma nou dir, pou donn proteksion a bann la. Li dir, bann la zot, savedir bann muhajir, zot ena kikenn pou protez zot fami ek zot bann rises laba. E li, li dir, mo ti anvi fer enn faver lor Quraysh, savedir par devwal plan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, afin ki, savedir, li, li ti anvi, kouma dir, par sa, aste rekonesans avek zot. Ba, savedir kan bann la pou, si arive pou ena lager ant, li kone la pou ena lager ant mizilman avek bann Quraysh. Savedir, bann la zot kapav, avan sa, touy bann mizilman ki ena dan Makka, ki zot kone. E zot kone ki Hatib ki ete. E sirtou, dan Makka touletan, sete bann dimoun ki sa ki ti pe ramas boukou pli problem. Nou gagn bann esklav, nou ena bann servant, bann esklav ki finn afransi. E Hatib, li trouv dan sa kategori la. Li kone ki vedir pou ena reperkision lor so fami. Lerla li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo finn anvi fer enn faver lor bann la, afin ki zot protez mo fami, afin ki zot protez mo fami, zot montre rekonesan avek mwa. E mo pa finn fer sa pou rezet mo relizion, seki nou apel enn murtad. Ni mo finn satisfe avek bann la zot koufr. Ni mo finn satisfe a bann la zot koufr. Kan li finn, va dir, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li letan, kouma nou dir, pou defann li, prezant so argiman. Enn zafer extraordiner. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Amma innahu qad sadaqakum." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, kanta seki li finn dir la, li finn koz vre avek zot. La, mintnan, nou pou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer aster, ki bann step ki li finn fer. Premie, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou finn dir, li finn fer li lir so let a haute voix. Savedir la, li finn fini etabli enn prev kont Hatib ibn Abi Balta pou sa aksion ki li finn fer la. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn demann li kifer li finn fer sa. Savedir, enn, li finn demann li sa, e li finn demann li ki kiksoz ki finn pous li pou fer sa. Savedir, enn kestion ki bien intelizan, enn kestion bien pertinan depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Trwaziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn demann li so explikasion. Donk, Rasoul sallam pa'nn port enn zizman lor li, pa'nn pini li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, get sa bann step ki li finn pran la, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn demann li so explikasion, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, li finn koz vre. Malgre ki li finn fer enn erer grav, ki konsidere kom, kouma nou apel, haute trahison, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mansione ki li veridik, savedir li finn koz vre e li sinser dan seki li finn dir. Li sinser dan seki li finn dir. Katriem, sa problem la, aster, ena diferan fason ki get li. Ena diferan fason ki get li, ki tackle sa problem la. Si nou get li, par exanp, kan nou pe get li o nivo militer, savedir mem nou trouv enn foukaha dir, enn dimoun ki finn trair larme, et cetera, se to kapav touy li. E selwi ki revel stratezi larme, enn larme net kapav mor kan to'nn revel larme la so stratezi. Parski kifer, sa dimoun ki, si to finn fini konn enn stratezi enn larme, dan enn fason, larme la finn fini perdi. Si to konn enn stratezi enn larme, larme la finn fini perdi. Donk, e akoz sa mem, lerla Omar radiallahu anhu dir, "Ya Rasoul, eski mo koup so likou?" Kan ti ariv sa moman la. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn get li, li finn get Hatib antan ki enn sahaba. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn get li enn regar avek rahma. Savedir avek pitie ki li ti ena pou so bann sahaba. Li finn get li avek enn pwin de vi ki, seki nou apel imaniter. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn azir avek li, koumadir, dan pli zantiyes ki ena. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, mazinn enn dimoun ki so fami, so mama, so tifi, et cetera. Hatib, li, savedir li pe gagn per pou bann la, li. Akoz sa, malgre ki li finn fer erer, pou enn erer, li finn fer enn erer, pou enn pese, enn gran pese, pou enn erer, enn erer, pou enn gran pese, enn gran pese, me selman, letan nou get, si nou met nou dan so plas, petet boukou parmi nou ti pou fer sa erer la parey. Petet boukou parmi nou ti pou fer sa erer la parey. Akoz, savedir li finn fer sa, li pou prezerv so fami, atansion ki bann la masakre so fami. Se sa ki li finn fer. Donk, mintnan, enn lot lalwa ankor, sinkiem, se ki, kan enn dimoun li fer enn erer, nou pa get zis sa dimoun la, sa erer ki linn fer la. Nou get dimoun la an zeneral, ki kalite dimoun li ete. Donk sa, Rasoul montre nou ladan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, nou pa get li koumadir, enn dimoun nwar, savedir, kan nou pe koz nwar, nou pe koz nwar an term so aksion. Oubien enn dimoun ki enn zalim, enn dimoun ki fer zoulm sa sak fwa. Fer koumadir enn dimoun sak fwa li abitie kokin, voler. Sa si to'nn gagn li, be li deza enn voler mem li. Me si enn dimoun ki li pa abitie fer sa bann aksion la, arive enn fwa linn kokin. La ki to bizin fer, se to bizin al kone ki kiksoz ki fer linn kokin, ki kiksoz ki pous li pou linn kokin. Petet li kapav ena enn eskiz valab. Savedir, nou pa get, savedir par rapor a lindividiel avek sa erer ki li finn fer la. Donk, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, petet si li ti enn kafir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pou azir otreman. Me vi ki li enn mizilman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer ankor, lot step ankor, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn trenn sa dosie la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir bann la koumsa, ki personn pa koz move pou li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konfirm seki Hatib finn fer, e li dir ki personn pa dir nanye lor Hatib. E la, li bon nou aprann enn zafer aster. Kon enn leson ki nou tire ki bien inportan ladan, se ki akida enn mizilman, nou konsepsion, akida Ahlus Sunnah wal Jamaah, se ki nou pa dir nanye move lor bann sahaba, malgre ki zot finn fer. Par exanp, kan nou get dan listwar par devan, nou ena lager ant Ali radiallahu anhu avek Muawiya. Donk, nou pa gagn drwa dir non, se pa sa ti ena rezon, sa ti ena tor. Se, an zeneral, tou bann sahaba, nou dir radiallahu anhu wa radu anhu. E pa ve dir selman ki bann sahaba pa fer pese, pa fer erer. Zot arive kapav, dan zot lavi, zot finn fer enn erer, zot finn fer pese. Me selman letan nou pou get sa kantite bon aksion, sa kantite sakrifis ki nou finn fer, konpare avek sa enn erer oubien sa enn pese ki zot finn fer la, Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn zot. Donk, savedir nou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer li, li finn ziz li lor tou so aksion an zeneral. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ziz li lor tou so bann aksion an zeneral. Mintnan, letan Omar radiallahu anhu ki nou finn dir, li finn dir koumsa, "Ya Rasoul, enn mounafik sa, les mo sot so likou," oubien li finn dir, li enn tret, khain. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Da'hu, les li. Innahu qad shahida Badran." Li finn temwagn lager Badr. "Wa ma yudrik." Kouma to kone? "La'alla Allahu ittala'a ala man shahida Badrin." Petet ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fini get bann ki lager pou Badr. "I'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum." E Allah Ta'ala finn dir, fer seki zot anvi, Allah Ta'ala, par sa lager, verti lager Badr, Allah Ta'ala dir koumsa, nou finn pardonn zot tou zot bann pese ki zot pou fer, ziska ki zot mor. Savedir, la ki arive, malgre ki li finn fer enn erer, malgre ki li finn fer enn pese, me selman vi ki sa gran aksion ki li finn fer, li finn lager avek bann la dan lager Badr, finn arive, Allah Ta'ala finn pardonn li. E pou sa sitiasion la, aster Allah subhanahu wa ta'ala desann bann premie verse ki ena dan soura Mumtahana. Kot Allah Ta'ala dir koumsa, "Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum minal haqq." O bann ki ena iman, napa pran aduwwi wa aduwwakum, mo lennmi e osi zot lennmi, awliya, kom protekter, tulquna ilayhim bil mawadda, savedir to ena enn resantiman, savedir konpasion pou bann la, wa qad kafaru bima ja'a minal haqq. E zot, zot finn fer kouf avek la, kan laverite finn vinn ver zot, e zot finn expilse Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e zot si, savedir, Mem Hatib ibn Abi Balta, li finn gagn pouse avek bannla. Donk, e bannla zot finn tir zot depi zot plas kot zot reste. Mintnan, ki leson ki nou tire, kelke leson ki nou tire ladan? Premie, se ilmullah. Allah Taala so konesans, li parfe, perfeksion. Savedir Allah Taala, li konn tou detayman ki ena. Allah Taala, li konn lepase, li konn leprezan, li konn lefitir. E Allah Taala, li konn enn lot zafer ki personn pa kone sa la, apar Allah Taala. Law lam yakun kayfa yakun. Savedir, si sa kiksoz la pa ti koumsa, kouma li ti pou ete, Allah Taala li kone. Donk, ki nou pe rod dir kan Allah Taala li konn zot tou, li konn tou sitiasion ki ena, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa kone ki Hatib finn fer li. Kan li finn kone, se kan Allah Taala finn desann wahi lor li, finn informe, kan Jibril alayhi salam finn inform sitiasion. Sa premie. Deziem, verti dua. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, Allahumma ammi alayhim khabarana. O Allah, vwal zot lizie. Pa fer zot trouve, pa expoz nou plan ki nou finn mete, savedir a Quraysh. Parski la, letan nou pe get valer aktiel, tou sa la pe deroule, Quraysh pa konn nanye dan Makka ki pe arive. Lot semenn nou pou al get sa la, savedir ki bann la panse, ki zot pou fer, ki bann move ki zot pou fer. Nou pou get sa lot semenn, inshallah. Donk sa, deziem. Trwaziem, Allah Taala, li ti kapav detrir sa madam la. Savedir, li ti kapav fer later anval li, et cetera. Me selman Allah Taala ki ena anvi, li ena anvi ki bann la zot fer zefor. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn anvway Zubair, Miqdad ibn Aswad, Ali ibn Abi Talib, pou al intersepte madam la. Savedir, zefor touletan nou bizin fer. Savedir, nou fer nou maximum, nou la, nou kit leres lor seki, kan nou finn fini fer maximum de noumem, nou kit leres lor Allah subhanahu wa ta'ala. Katriem, seki Hatib ibn Abi Balta, radiyallahu anhu, finn fer, li finn fer enn kabairu dhunub, li finn fer enn gran pese. Sa enn pese ki li finn fer la. Me selman enn gran pese, li pa tir enn dimoun depi Lislam. Mintnan, enn dimoun, li kapav finn fer enn gran pese, me selman letan nou get tou so bann bon aksion ki li finn fer, li kouver sa gran, gran pese la. E dernie, kouma nou finn dir, ena boukou bann foukaha, zot dir, se pinision enn mizilman ki finn fer ot traizon, sirtou anver bann mizilman, se lamor. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, kouma nou dir, li ti enn zeni militer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti enn extra, ti enn gran, gran zeni militer. Quraysh finn kas trete. Savedir, nou gete ki kalite Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma, on va dir, li pe konsevwar bann kiksoz, kouma li get sa, kouma li pran desizion. Savedir, la, bann la, zot ena enn pwin for pou atak Quraysh. Savedir, bann mizilman, kouma li ti dir Abu Sufyan, nou, nou pa kas trete, nou pa, on va dir, trayir nou parol. Me Rasoul, la, enn zafer ki, enn not ki bien, bien inportan, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti pe rat bann frap militer kan li ti pe gagn lokazion pou korize. Kan li ti pe gagn lokazion pou fer bann frap militer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe les sa bann oportinite la esap li ditou. Mintnan, pou li divert attention, ki li finn fer, li finn avoy enn ti konvwa militer avan li sorti, li avek larme, dan lenor. Savedir, bann la zot pe panse ki, on va dir, sa konvwa militer la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir li pou pran direksion lenor, petet li pou al atak bann Romin, ti deza ena lager Mouta, ti ena Zatu Salasil, donk tou sa bann zafer la nou ti fini explike oparavan. Savedir la ki'nn arive, li divert bann la zot attention. Personn pa kone, kouma nou finn dir, zis exepte enn zour oubien de zour avan, ki li pou al fer konket de Makka. Donk, mizilman mintnan, fason ki li ete la, nou dir la, la li finn pran, mobilize enn gro larme, parski kan li pou sorti, li pou ale, li pou sorti avek 7500 dimoun, pou ena bann lezot tribi ki pou vinn avek li, kot zot pou ariv antou anviron 10 000 dimoun. Rasoul sallam, li kapav kit Madina aster, savedir Madina ase secure. Ki nou ve dir par la, avan, ti ena Banu Nadir, Banu Qurayda, Banu Qaynuqa, trwa tribi zwif. Savedir kot zot, zot ti pe atann kot zot pou gagn enn lokazion, zot pou, kouma nou dir, zot pou pwanyard Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan so ledo oubien bann sahaba. Savedir, seki nou apel bann internal threat, bann problem intern, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tou sa bann gro problem intern, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini eliminn li. Ti ena ankor bann ti problem intern. Savedir, par exanp, ti ena bann mounafik dan Madina. Me selman, zot so, kouma dir, kouma nou dir, an term kreol, delo lor bredson, parski zot pa fer pwa sa. Enn, zot tro tigit. Deziem, zot ti pe alimante, zot ti pe gagn lespri souvan avek bann Zwif. Donk, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koup rasinn la depi anba, finn eliminn bann Zwif, la ki'nn arive, bann la zot, savedir, kouma nou dir, zot lake finn koupe, savedir, zot pena, on va dir, bel mouvman, bel manigans dan Medina. Mintnan, depi trete Hudaybiya, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anvoy, kouma nou finn mansione, boukou bann ghazawat, boukou bann expedision. Donk, ena nou finn fer, ena nou pa finn fer. Donk, mizilman finn vinn for. Antie Larabi rekonet bann la kom enn lafors, enn lafors ki bien redoutab. E anmemtan, mizilman, li, so bann teritwar pe expand, pe agrandi de zour an zour. Dayer, tou bann tribi ki ena avwazinan Madina finn fini aksepte Lislam. Nou ena boukou bann tribi dan Larabi ki finn aksepte Lislam. Nou ena boukou bann tribi lor bordir Makka, alantour de Makka, ki fini koumans aksepte Lislam. Savedir, mem kote militer, bann la rekonet bann mizilman, kote pouvwar, lotorite, mizilman finn vinn enn pouvwar ki bien for, enn lotorite ki bien for. Mintnan, kote lekonomi, Quraysh, dan sa bann ane ki finn traverse avan Hudaybiya, zot pa ti pe kapav bouze, zot pa ti pe kapav ale. Ena bann lezot kout, kouma nou ti explike dan listwar, zot inn perdi zot karavann, me tandis ki letan nou get bann mizilman zot, savedir zot, sirtou avek lakonket de Khaybar, nou trouv ki Lislam, li, li pe expand, pe agrandi, e an term rises, savedir bann mizilman, zot pe koumans gagn bann rises, parski nou ti aprann ki zot ti osi gagn tou bann ekipman ki bann Zwif, zot ti pe fer pou atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, e dernie, nou dir, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer, kouma nou dir, li finn fer ferm Madina, e ki li finn fer, li finn met Omar radiallahu anhu responsab sekirite konsernan Madina. Savedir tou seki rantre e ki personn pa sorti. Savedir li pou organiz bann sahaba, pou ena bann sif a tour de rol, kisannla ki pou. Donk, Madina ti ena bann lantre, ti ena bann plas kot zot ti pe rantre, savedir bann semin. Li pa semin koltare kouma nou ena, me selman, nou apel sa bann landmark. Savedir, se pa kot sa montagn la, toultan, on va dir, karavann ti pe travers la, tel plas bann la traverse pou rantre, pou sorti. Donk, dan sa mem plas la, sirtou, Omar radiallahu anhu, ki li finn fer, li ti met bann sahaba, savedir an term, a tour de rol, zot ti ena enn sif ki li ti mete, enn timetable, kouma nou finn dir, ki pa ti pe les personn sorti, lockdown, kouma nou dir, pou sa soz la, ziska ki larme finn sorti. Donk, inshallah, semenn prosenn, nou pou gete aster kan larme pe sorti, aster ki pou arive. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. جزاكم الله خيرا.